أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على رسولنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على رسولنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم رسولنا محمد حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على رسولنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وأما بنعمة ربك فحدث. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Buhari'nin sahihini okumaya devam ediyoruz. En son kaldığımız kitap itikaf kitabı mıydı? Evet. Yok, kitap olarak. Evet. En son geldiğimiz itikaf bab başlığı ise Babul İtikafi Leylen. Geceleyin itikaf babı. 1927 nolu hadis. Haddesena Museddedun, bize Museddet anlattı. Haddesena Yahya bin Sa'idin, bize Yahya bin Sa'id anlattı. An Ubeydillahi, o da Ubeydullah'tan. Akhbarani Nafi'un, bana Nafi haber verdi. An İbni Umar'a, o da İbni Ömer'den. Radıyallahu anhuma, Allah o ikisinden razı olsun. Enne Umar'a, Ömer'in, se'elen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme sorduğunu. Kale, demiş ki, kuntu nezertu fil cahiliyeti en a'tekife. Kuntu nezertu, nezretmiştim fil cahiliyeti, cahiliyede, en a'tekife, itikaf edeyim diye. Leyleten, bir gece. Fil mescidil haram, mescidi haramda. Diye sormuş Resulullah'a Hazreti Ömer. Cahiliyede yaptığım bu nezrin İslam'da bir karşılığı var mı, bir sorumluluğum var mı diye. Kale, o da demiş ki, فَاَوْفِ بِنَذْرِكَ, şu halde nezrini yerine getir demiş. Dolayısıyla da İmam Buhari hadiste geçen bir gece itikaf edeyim Mescid-i Haram'da ifadesinden yola çıkarak itikafın gece olan bölümüne işaret etmek istemiş. Bab başlığını da öyle seçmiş. Babın içerisinde bu hadisten gayrı da bir hadis bulunmamakta. Sıradaki bab başlığımız, bir mülahaza yok ise, İtikaf şimdi bir geceli oluyor mu? Demek ki oluyor. Yani öyle bir sayı sınırlaması yok. Ancak Resulullah nasıl uygulardı? İşte Ramazan'da yapardı. 10 gün. Yani günlük de olabilir. Tabii. Bu cahiliyede demek ki dinler arasında tam geçiş var. Yani cahiliyede yapmış mı? Cahiliyede nezir etmiş Allah'a. Artık ne dolayısıyla nezir ettiyse, İslam'dayken Müslüman, demek Müslüman oluncaya kadar da bu nezrini yerine getirmedi, ancak aklında kaldı. Sormuş Resulullah'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de nezrini yerine getir demiş. Evet. Sıradaki bab başlığımız Bâbu i'tikâfin nisâi, kadınların itikafı babı. Öyle ya, kadınlar da itikaf edecekse, onlar da gelip mescide yatıya gelirlerse. Evet. Biz de eve geçeriz itikafı. 1928 nolu hadis.
Haddethena Ebu Nu'mani, bize Ebu Nu'man anlattı. Haddethena Hammad ibn Zeydin, bize Hammad bin Zeyd anlattı. Haddethena Yahya, bize Yahya anlattı. An Amrata, o da Amr'den. An Aişete, o da Aişe'den. Radıyallahu anha, Allah kendisinden razı olsun. Kalet, demiş ki annemiz, kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, nebi sallallahu aleyhi ve sellem idi. Ya'tekifu, itikaf ediyordu. Fil aşril evâhiri min ramadana, Ramazan'ın son onlarında. Fekuntu adribu lehu khibâen, ben ona bir çadır yapıyordum. Böyle çok teşekküllü bir şey değil, böyle bezden veya yünden böyle bir, ne denir ona, dulda mı denir böyle yani? Kendisine insan bezle nasıl yapabilir böyle bir şeyi? Sineklik yapabilir mesela. Onun sineklik gibi bir şey ama içeriği göstermiyor bu. Mescid içerisinde yapılabiliyor. Ben ona böyle bir yer ayarlıyordum diyor Hazreti Ayşe. فَكُنْتُ أَدْرِبُ لَهُ خِبَاءً خِبَاء dediği. فَيُصَلِّي السُّبْحَ sabahı kılar. ثُمَّ يَدْخُلُهُ sonra ona girerdi. فَاسْتَأْذَنَتْ حَفْصَةُ Hafsa geldi. O da izin istedi. Aişe'te Ayşe'den. En tadribe khibâen, bir çadır da ben yapayım kendime demiş. Fe adinet leha, Hazreti Ayşe de yap demiş. Niye Ayşe'den izin istiyor onu anlamadım. Ben Resulullah'tan istesin. Ferman Hazreti Ayşe'nin elinde mi? Fe darabet khibâen, Hafsa da bir khibâ yaptı kendisine. فَلَمَّا رَأَتْهُ زَيْنَبُ Zeynep görünce durumu, bir diğer annemiz, اِبْنَةُ جَحْشٍ Cahş'ın kızı, Allah Azze ve Celle'nin Resulullah'a evlendirdiği Zeyd radıyallahu anh'ın boşadığı, ضَرَبَتْ خِبَاءً اَخَرَ O da başka bir khiba yaptı kendisine. Böyle artık demek ki üç tane mi oldu şimdi? Evet. Hazreti Ayşe'ninki, Hafsa'nınki, ondan sonra Zeynep'inki, annelerimiz. Allah onlardan razı olsun. فَلَمَّا أَصْبَحَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَا Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sabahlayınca, demek bu işler gece tamamlandı. رَأَ الْأَخْبِيَةَ Bu hibaları, çadır diyelim, çadırları gördü veya duldaları mescid içerisinde yapılmış. Tabi yine kenarda bir yerdedir böyle. Fekale dedi ki ma haza, ne bunlar? Feuhbira, haber verildi kendisine. Fekale nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, evet, ne demiş olabilir? A, ne kadar büyük takva üzereler, ne kadar iyi, veya evet, itikafı değerlendirin, itikaf ne kadar güzel, veya ne demiş olabilir? Ha? Evinizde yapın. Evinizde yapın. Ha. Demiş ki el birra turavne bihinne sanıyor musunuz ki bununla bir kastedilmiştir? Yani bir takva, hayır, iyilik, başka bir şey kastedildiğini düşünüyor demek bununla. Ya bir annelerimiz arası bir, ne bileyim, rekabet hissi. Bununla bir kastedilmediğini Resulullah söylüyor.
ve tepki olsun diye feterekel i'tikafa. İtikafı bırakmış Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Zellike şehre. O ay itikafı bırakmış. Thumma tekefe şehren min aşran min şevvalin. Sonra Şevval'de bir 10 gün itikaf yapmış. Ramazan'da bu hadise üzerine itikafı bırakmış. Demiştir Resulullah. Şimdi bunları bir şey demezsek diğerleri de hemen duruma bakacak. Onlar da çadırlar alacak, gelecek. Ondan sonra diğer sahabilerinki falan çadırlar alacak, gelecek. Mescit pansiyona döner yani, böyle küçük küçük çadırların içinde bulunduğu. O müşterek gibi sezdim ben onu. Yani Hazreti Ayşe de kullanıyor, Resulullah da kullanıyor. Evet, var yani. Orada bir çadır var. O sanki Resulullah onu, yani onu tolere etmiş veya onu zaten Hazreti Ayşe, ben orayı yaptım, o ona girerdi diyor. Sabah namazından sonra ona girerdi. Tamam, o onu şey etmiş, içselleştirmiş. Fakat Hafsa da gelip bir çadır da ben vuram. Ondan sonra Zeynep annemiz de gelip bir çadır da ben yapam deyince, evet, iş çığırından çıkmış. O zaman çadır dedikleri acaba devenin üzerine çadır öyle bir şey mi? Öyle çok teçhizatlı bir şey olduğunu sanmıyorum. Bezle bir alan kapatıyorlar işte. Ekleş mi? Nasıl? Ekleş bir şey diyordu. Ne diyor lan? Deve üzerine bir şey diyordu. Hevdeç. Devenin üzerindeki şeye hevdeç deniyor, evet. Peki sıradaki bab başlığımız. Babul ehbiyeti fil mescidi. Mescidde ehbiyeler. Yani o deminki hibanın çoğulu bu. Mescitte çadırlar diyelim. Böyle bir bab başlığı. Belli ki benzer bir hadis yine önümüzde. 1929 nolu hadis. Haddesena Abdullah İbni Yusuf'a. Bize Abdullah bin Yusuf anlattı. Ekberena Malikun, bize Malik haber verdi. An Yahya bin Sa'idin, o da Yahya bin Sa'id'den. An Amrata binti Abdurrahmani, o da Amre'den, Abdurrahman'ın kızı. An Aişete, o da Aişe'den. Radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin arada en ya'tekife, itikaf etmek istediğini. Felemmen sarafa, ayrılınca ilel mekânillezî arada en ya'tekife, itikaf etmek istediği yere doğru gidince mescid içerisinde, İzâ ahbiyetun, bir baktı ki çadırlar var. Hibâ'u Âişete, Âişe'nin çadırı. Ve hibâ'u Hafsata, Hafsa'nın çadırı. وَخِبَعُ زَيْنَبَ ve Zeynep'in çadırı. فَقَالَ sonra dedi ki اَلْبِرَّ تَقُولُونَ بِهِنَّ buna şimdi siz bir mi diyeceksiniz? ثُمَّنْ صَرَفَ sonra çekti gitti. فَلَمْ يَعْتَكِفْ itikaf etmedi حَتَّى اَعْتَكَفَ عَشْرًا مِنْ شَوَّالٍ ta Şevval'de, Şevval ayında 10 gün itikaf etti. Evet, 1929. Aynı hadisin ravi işte, bu da bu kadar akılda kalmış. Deminkinde daha çok tafsilat vardı. Adam aklında kaldığıyla anlatıyor. Siz de bunu başka bir yerde anlatırken böyle anlatacaksınız. Ya bir şey olmuş da şimdi ben sana şöyle özetleyeyim. Mescitte bu itikaf mitikaf işleri varmış. Resulullah böyle kaldığı yere, diğer annelerimiz de hemen biz de yapalım deyince gelmiş, kızmış. İşte bu kadar. Yani temayı hatırda kaldığı şekliyle anlatıyorlar. Biz de müşterek yanlarını görüyoruz. Bu aynı zamanda şeyi de gösteriyor. Yani Ramazan'dan vazgeçip Şevval'e kaydırabiliyor. Yani böyle şart gibi olsaydı sanıyorum yapmazdı böyle bir şey herhalde. Tepki göstermiş bunlara, annelerimize. Ben sanıyorum bunun arka planı da var. Yani daha önce evde de bunlar konuşulmuş falan.
İşi oraya kadar uzatmışlar. Resulullah da tepki göstermiş. Herhalde o sırada itikaf sırasında sıra bozuluyor ya. Ne sırası? Yani günü oluyor ya Resulullah. Görememe durumu belki de şey oluyor. İtikafta aynı yerde olmak. Belki bilmiyorum. Bak bu kadar şeylerini düşünemedim ben. Gerçi bu sorduklarınız hiç duyulmuyormuş. Duyulmadığı için de benim ne söylediğim de anlaşılmıyormuş. Mesela ben cevap veriyorum, belki falan diyorum. Neye belki diyorum falan anlaşılmadığı için. Dolayısıyla sinir oluyoruz ve dinlemiyoruz diye çok şey geliyor. Ne diyelim? Şikayet geliyor. Nasıl çözülür bilmiyorum da. Evet, 1929 no'lu hadis. Evet. Ben tekrar edecek olursam Haydar Bey diyor ki belki yani Resulullah'ın o çadırda bulunması hanımıyla bir şekilde kontak sağlıyorduysa diğer hanımlara da biz de birer çadır edinelim de itikaftayken biz de görmüş olalım. Hani hiç uğramıyor ya. Dolayısıyla da bu sebeple yapmış olabilirler. Bu rekabet diğerlerine de taşınacağından Resulullah tepki göstermiş olabilir. 1929 no'lu hadis. Ama her halükarda Hazreti Ayşe ile bir daha yakın, daha bir birlikte olduğu Resulullah'ın gözüküyor yani. O da zaten görünürdeki taksimatını eşitçe yapmaya çalışıp ancak ilgisini, alakasını, ne bileyim sevgisini taksim edemediği için Allah'a bundan ötürü mağfiret dilemiş yani. Allahümme inne hâzî kısmetî beynehun. فَلَا تَلُمْنِي ف۪ي مَا تَمْلِكُ وَلَا أَمْلِكُ demiş. Rivayet o ki dağıttıktan sonra işte maddi şeyler bunları ben taksim edebiliyorum. Elimde olan şeyler demiş. Fakat elimde olmayan senin elinde olan şeyden ötürü beni sorumlu tutma deyip elini kalbine götürdüğüne dair rivayet var. Onun sevgisi, alakası ölürken de zaten belli ediyor iyice. Onun evinde ölmek istiyorum diyor ve rutinini bozuyor, sırasını yani hanımlar arasındaki rutin dolaşımını bozuyor. Ve Hazreti Ayşe'nin hücresinde, onun deyiminle kucağımda, öyle anlatıyor Hazreti Ayşe. Ve dünyadan son nasibi de benim tükürüğüm diyor. Çünkü misvak istedi, onu tükrükleyip iyice verdim diyor. Öylece vefat etmiş Allah'ın Resulü salat selam üzerine olsun. Gelecek. Demin bir başlığımız vardı kadınların itikafı diye. Evet. Gelecek diyorum da geçti diyecektim herhalde. Ama İmam Buhari biliyorsunuz verir yine yani birazdan. Başka bir tariki vardır. Gelir o rivayet yine önümüze. Hanımların itikafını sordu. Evet abi. Şimdi geldik yeni bir bab başlığına. Babun hel yahrucul mu'tekifu li havaizihi ila babil mescidi. Mu'tekif yani itikaf yapan kişi ihtiyaçları dolayısıyla mescidin kapısına çıkar mı? Diye bir bab başlığı. 1930 no'lu hadis. Haddethena Ebu'l-Yemani, bize Ebu'l-Yeman anlattı. Ekberena Şuaybun, bize Şuayb haber verdi. Ani Zuhriyi, o da Zuhri'den, kâle, dedi ki, Ekbereni Ali ibnül Hüseyni, bana Ali bin Hüseyin anlattı. Hazreti Hüseyin'in oğlu, onun da adını Ali koymuşlar. Radiyallahu anhuma, Allah her ikisinden razı olsun. Enne Safiyyete Safiyye, annemiz Zavcen Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin eşi, ekberethu, haber vermiş ona, enneha caet ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ziyaret etmek için geldiğini. Bakın Hazreti Safiye
Resulullah itikaftayken onu ziyarete geliyor. Demek ki epeyce bir süre görmüyorlar. Burada Hazreti Ayşe'nin o çadır madır meselesiyle nasıl yakın teması olduğunu düşünün. Saçını tarıyor, ne yapıyor yani. Evet, yanına geçip birlikte kalmıyorlar ama yine bir şekilde kontakları var. Bildiğim kadarıyla Hazreti Safiye'nin hanesi de mescide bitişik değil. Yani hücresi uzakta. Dolayısıyla da görme şansı yok. Çıkmış ziyaretine gelmiş kocasının. Orada Hüseyin'i buldu demek ki. Hazreti Ali'nin çocuğu, oğlu. Yok, Hüseyin'i bulmuş. O bize rivayet eden Ali onun oğlu, o rivayetçi. Babası Hüseyin'i bulmuş. Ona demiş ki ben geldim Resulullah'ı ziyaret edeceğim. Fil mescidi, mescitte ziyaret için gelmiş. Fil aşril avahiri, son onlarda min ramadana, Ramazan'ın son onunda. Buluşmuş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle. Fetehaddefet indehu sa'aten, yanında bir saat kalmış. Thumma kâmet, sonra kalkmış annemiz. Tenkalibu, gidecek. Fekâmen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de kalkmış. Ma'ha, onunla birlikte. Yaklibuha, onu götürmek veya yola vurmak üzere diyelim. Hatta izâ belâgat bâbel mescidi, ta mescidin kapısına kadar. İnde bâbi ummi selemete, Ümmü Seleme annemizin kapısının orada, oraya kadar. Gelince bu ikisi, yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve Safiye annemiz. Marra raculâni minel ansâri, ensardan iki adam geçmişler oradan. فَسَلَّمَا عَلَى رَسُولِ اللّٰهِ صَلَّ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme selam vermişler. فَقَالَ لَهُمَا النَّبِيُّ صَلَّ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem o ikisine demiş ki عَلَى رِسْلِكُمَا, yavaş olun, hele bir gelin, durun hele, ha, durun hele en iyisi, durun hele. İnnemâ hiye Safiyyetu bintu Huyeyyin, o Safiye, Huyeyyin kızı, meşhur Hayber'den, malumunuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ganimet içerisinden aldı Safiye annemizi, bilahare onu azat edip eşi olarak kabullendi. Huyeyyin kızı, hatta diğer annelerimizin kendisine Yahudi kızı diye ne bileyim bir bakıma sataşma mı denir, da bulunduklarını şikayet ediyor bir ara Resulullah'a. O da diyor ki sen onlara de ki benim hem atalarım peygamber hem de kocam peygamber, bak sana ne diyecekler. Fekala, Resulullah o ikisini durdurup gelin bakın bu Safiye, o yayın kızı diye gösterince onlar da demişler ki Subhanallahi ya Resulallahi, ey Allah'ın Resulü, yani Subhanallah, yani ve kebura aleyhime, ağır gelmiş onlara. Yani biz senin hakkında böyle olumsuz mu düşüneceğiz ki sen böyle, ha. Tabi hadise gece gerçekleşiyor. Resulullah itikafta, ondan sonra bakıyorlar mescidin kapısına doğru bir hanımı uğurluyor. Yani manzara kötü bir şey vehmedebilir. Tabi Resulullah da durun hele diyor. Bakın bu Huyeyin kızı olan Safiye'dir. Onlar da şaşırmışlar ve alınmışlardı hatta. Kebur aleyhime. Yani açıklamaya gerek yoktu. Biz zaten güveniriz demek istiyorlar. Fekâhen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme,
Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: "İnne şeytana yebluğu minel insani meblağa demi." Şeytan insana kanın erişimi kadar erişir. Yani kanın dolaşımı nasıl insanın her tarafını kuşatmışsa, şeytan da o denli erişkendir, bulaşır, dolaşır içinizde. Ve inni haşitu en yakdife fi kulubikuma şeyen. Ben bu yüzden korktum ki sizin kalplerinize bir şey bırakır. Şeytan orada gelip bir şey bırakır, sonra kafanıza takılır, meşgul eder. Buna yer vermemek için o yüzden durdurup, bakın bu safiyedir dedim diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İtikaf konusuydu, bab başlığı neydi? Mutekif ihtiyacı için mescidin kapısına doğru çıkabilir mi demiş. Hadiste de kapıya kadar uğurladığı anlaşılıyor Safiye annemizi Resulullah'ın. Bir mülahaza yok ise sıradaki bab başlığımız Babul i'tikafi ve haracen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme sabihata işrine. İtikaf babı ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin 20'nin sabahında, yani Ramazan'ın 20'sinin sabahında çıkması diyor. ...1931... yani 10'undan girmiş itikafa, 20'sine kadar itikaf yapmış, 20'sinin sabahı çıkmış, onu söylüyor. 1931 nolu hadis. Haddeseni Abdullah ibn Munir'in, bana Abdullah bin Munir anlattı diyor İmam Buhari. Semi'a Harun ibn İsmail'e, kendisi Harun bin İsmail'i işitmiş. Haddesena Ali ibn Mübareki, o da Ali bin el-Mübarek'ten bize anlattı diyor. Kale dedi ki, haddeseni Yahya ibn Ebi Kesir'in, bana Yahya bin Ebi Kesir anlattı. Kale dedi ki, Semi'tu Ebu Seleme ibn Abdurrahman. Ben Ebu Seleme bin Abdurrahman'ı işittim. Kale dedi ki: "Sa'altu Ebu Said el-Hudriye." Ben Ebu Said el-Hudriye'ye sordum. Radiyallahu anhu. Allah ondan razı olsun. "Kultu" dedim ki: "Hel semi'ta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem?" Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi işittin mi? Yezkuru leyletel kadri. Kadir gecesini anarken, Kadir'in gecesini anarken. Kale dedi ki, naam, evet. İ'tekefna ma'a Resul. Şimdi anlatıyor. İ'tekefna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte itikafta bulunduk. El aşral evsata min Ramazana. Orta onu, Ramazan'ın orta onluk dilimini itikaf ettik. Kale dedi ki, feharacna sabihata aşrina. 20. günün sabahında çıktık. Kale dedi ki, فَخَطَبَنَا رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hutbe verdi. صَبِيحَةَ عَشْرِينَ 20. günün sabahında. فَقَالَ dedi ki, اِنِّي اُر۪يتُ لَيْلَةَ الْقَدْرِ. Bana Kadir gecesi gösterildi. وَاِنِّي نُسِّيْتُهَا. Ancak sonra unutturuldum. فَالْتَمِسُوهَا فِي الْعَشْرِ الْاَوَاخِرِ فِي وَتْرٍ. Son 10 günde teklerde onu araştırın. فَاِنِّي رَأَيْتُ. Çünkü ben gördüm. اَنِّي أَسْجُدُ. Secde ettiğimi. فِي مَاِنْ وَطِينٍ. Suya ve çamura. Ben kendimi suya ve çamura secde ederken gördüm. وَمَنْ كَانَ اَعْتَكَفَ مَعَ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve selleme. Kim Resulullah'la birlikte itikaf etmiş idiyse, yani orta onluk dilimi, فَلْيَرْجَعْ. Dönüp gelsin.
Kalan onluk dilimde arayacağız Kadir Gecesi'ni demek istiyor Allah'ın Resulü. Demek orta onlukta da bunlar itikaf ederken yine muratları Kadir Gecesi'ni yakalamakmış. Kadir Gecesi'nin son onlukta olduğuna dair bir işaret alınca Allah'ın Resulü bu kez son onluk dilimde ibadeti sürdürmeyi şey yapmış. Biz geçen haftalar da benzer şekilde bu Kadir Gecesi ile ilgili Resulullah'ın bu anlatımlarını, itikafını, uygulamalarını okuduk. Birisi yazmış, Kadir Gecesi öyle bir gece falan değildir. Pekala nedir? Kadir Gecesi kişinin Kur'an'la tanıştığı gecedir. Dolayısıyla da öyle Kadir Gecesi'nin seneyi devriyesi, Ramazan'da falan onun aranması, bunlar hürafedir deyip çıkmış içinden. Bu kadar yüksek ve geleceğe dair ümit vaat eden gerçekten zeka düzeyleri var yani. Ben böyle görünce hakikaten diyorum. Tabi oradan aldığım ilhamla ben de düşündüm ki Ramazan da öyle bir ay falan değildir. O da kişinin Kur'an'la tanıştığı aydır. Zaten öyle demiş. Herkesin Kadir Gecesi başka başkadır, farklı farklıdır. Dolayısıyla Ramazan da o kişinin Kur'an'la tanıştığı aydır. Herkesin Ramazan da başka başkadır. Öyle senelik Ramazan'ı bir ay olarak görmek o da bir hurafedir. Vesaire. Yani ben bazen savrulmalara böyle örnek arıyorum. Hani bilmiyorum da adamların konularını. Fakat böyle yazınca iyi oluyor. Ben de oradan örnek en azından anlatırken. Nasıl savrulabilir bir insan? Risaletin, Resulullah'ın misyonunu aradan çıkarınca nasıl oradan oraya, oradan oraya saçılabilir? Devam edelim efendim. فَاِنِّي رَأَيْتُ اَنِّي أَسْجُدُ فِي مَاءٍ وَطِينٍ وَمَنْ كَانَ اَعْتَكَفَ مَا رَسُولِ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَلْيَرْجَى Kim itikaf etmişse o artık dönsün. فَرَجَ عَنَّاسُ İnsanlar da döndüler. O itikaf edenler kendisiyle birlikte ilel mescidi mescide وَمَا نَرَى فِي السَّمَاءِ قَزَعَةً Gökte herhangi bir bulut yoktu. Kale diyor ki فَجَاءَ سَحَابَةٌ O gece bulutlar geldi. فَمَطَرَتْ Ve yağış bıraktı. وَاُقِيمَتِ الصَّلَاتُ Sabah namaza kalk, namaza durduğumuzda فَسَجَدَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فِي الطِّينِ وَالْمَعِ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çamura ve suya secde etti. Mescidin damı aktı. Zaten hurma dallarından kapatılmış bir dam. Zemin toprak aktı ve yerler ıslandı. Çamur oldu yer yer. Resulullah'ın tam da rüyasında gördüğü gibi suya ve çamura secde ettiğini, 20. şeyin sabahın 20. geçtikten sonra 21.'nin sabahında. Diyor ki hatta ra'aytu athara at-tini. Ben çamurun izini gördüm. Fi arnabatihi ve cephetihi alnında ve burnu üzerinde. Bu malumunuz Ebu Said el-Hudri'nin rivayeti, meşhur rivayet ve o Ebu Said el-Hudri iddia ediyor ki hem de hiç şüphe duymaksızın Kadir'in gecesi 21. gecedir diye. Hocam Kadir gecesiyle ilgili hadisler var. Yani her yıl tekrar ettiğine dair. Kişinin söylediğinin aksine. Acaba Miraç gecesi ve diğer geceler için onları tekrar ediyor mu? Yoksa bir defaya mahsus mu? Yaşandı, geçti, gitti. Yani onların yıllık kutlamaları falan diye bir örnekleme görmüyoruz sahabe arasında. Resulullah'tan buna dair bir ikisiyle alakalı, hepsiyle alakalı değil. Söz konusu edilen rivayetler de öyle yani rivayet ilmi açısından ciddiye alınacak rivayetler değil. Dolayısıyla hakikaten diğer gecelerle ilgili ve onların sene-i devriyesindeki kutlamalarla ilgili hususlar sonradan ihtisas edilmiş
oturmuş şeylerdir. Ne tabi'in döneminde, ne sahabe döneminde, başta Resulullah döneminde öyle bir karşılığı olmayan. Ama Kadir Gecesi öyle değil. Kadir Gecesi, yani artık bu tür yaklaşımları görünce diyorsunuz ki Cenab-ı Hak da öyle dese bir şeye yaramıyor. Yani Allah Azze ve Celle Kur'an'ın indirildiği gece diyor, o şahısların Kur'an'ın tanıştığı gece diyor. Yani geceden çıkarıp kişinin buluşma vakti olarak görüyor. Allah Azze ve Celle spesifik bir geceden ve o gecede indirilen meleklerden, hatta ruhun eşlik ettiği bir hareketlilikten söz ediyor. Ta fecrin doğumuna kadar başıyla sonuyla bir gece tanımı var, değil mi? Fecir var vesaire. Bunların hepsini es geçiyor. Çünkü bu savrulma bir kere başladı mı sadece sünnete karşı değil, Resulullah'a karşı değil. Veya Allah Azze ve Celle öyle bir bunların önünü açıyor ki bu artık tabii coşuyorlar ve artık Allah Azze ve Celle de öyle dese bunlar başka türlü çevirmeye. Diyorum ya, dün örnekledim ya derste, ya biraz sıkışınca o zaman oradaki T'dir diyor. Veya ha o zaman demek ki noktalar aşağıda olmalı. Yani artık hızını alamıyor. Ve Kur'an'a müdahaleyi de rahatlıkla. Demek ki o zaman o şöyle okunmalı. O demek ki o zaman orada kelimede bir problem var diyor. Bölüyor kelimeyi, diyor ki bu kısmı böyle olsa bu kısmı, ha çözdüm diyor ya, 14 asırlık hatayı ben çözdüm diyor. Ya diyorsun peki hani Kur'an'ın muhafazası Cenab-ı Hak şey, işte bak Allah muhafaza etti diyor şimdi, bak bak temizledik diyor şimdi sıkıntıyı, bak korundu diyor Kur'an şimdi diyor. Diyorum ya, öyle zeka düzeyleri ki hakikaten geleceğe dair ümit vaat ediyorlar bunlar. Çok sivrice yani. Korunmayı da böyle açıklıyor. Böyle bak diyor, işte bunlar, bu Kur'an şimdi korunmuş oldu diyor. Attı kendisinden o pisliği, bak. Orijinal hali korunuyor hala. Hocam o sene-i devriye ile ilgili. Mesela Mekke'nin fethi. Bir sene sonra sahabeler arasında, ya işte geçen sene biz Mekke'ye böyle girmiştik falan. Ya dedim, hani bizde resmi bayramlar, bir sürü özel günler falan olsa, yok böyle bir alışkanlık. Yani sahabe arasında, tabi'in nesli arasında, Resulullah'ın kendi şeyinde böyle bir alışkanlık ben görmedim, yok. He? Biz daha zekiyiz, bulduk diyoruz. Yani bunların bir kutlama vesilesi, bir yad etme vesilesi olarak değerlendirilmesi konusu ayrı. Bunların bir din içerisinde bir ibadet yani sayılması ve o gecenin veya o şeyin ibadetin bir parçası olarak görülmesi ve hatta kısmen yüceltilmesi, bu artık dine zarar verir bu haliyle. Yani ben burada ibadet ediliyor, güzel şeyler oluyor, bunu tolere edelim diyen anlayışla hemfikir değilim. Bunu bir kutlama vesilesi yapabilirsiniz. Efendim, bu kutlamada Kur'an da okuyabilirsiniz, namaz da kılabilirsiniz ayrı, ama bunu ibadetin parçası, dinin esaslı bir mukaddes bir gecesi işte ye yönlendirmek, oralara taşımak, dinin temel unsurlarından biriymiş gibi saymaya başlamak. Hatta diyorum ki kutlama vesilesi yapanlar bile böyle bir kutlamayı Resulullah yapmadı. Biz bunu evet yani bir araya toplanmanın bir şeyi olarak görüyoruz. Mecburi bir şey değildir arkadaşlar falan. Yani işin mahiyetini şey yaparak, nedir, açıklayarak ki mecrasından sapmasın. Dinde bir yozlaşmaya doğru gitmesin. O geceleri Mekke için o kadar çok durmak için var. Bu gecede şunu yapar, şunu da şunu oldu falan. Hakikaten bir insanlar güzel ibadetleri yapacağım. İlahlarından yazar konuş. Evet. Sıradaki hadisimiz 1931'i okuduk. Sıradaki hadisimiz, bab başlığı bitti. Yeni babımız Babu İtikafil Müstehazati. Müstehazanın itikafı. Haid değil müstehada. Yani bağışlayın, kanama hali bir hastalık dolayısıyla sürekli olan kadına verilen isim.
onun itikaf yapması diyor babu itikafil mustahadati. ...1932 nolu hadis. Haddethena Kutaybetu, bize Kutaybe anlattı. Haddethena Yezid ibn Züreyya'in, bize Yezid bin Züreyya anlattı. An Halid'in, o da Halid'den. An Ikrimete, o da İkrime'den. An Aişete, o da Aişe'den. Radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun. Kalet, dedi ki, E'tekefet ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme imra'atun min ezvacihi, eşlerinden bir kadın, mustahadatun, müstehaza olan, yani kanaması durmamış, durmayan, sadece hayız olduğu dönemle değil, onu aşacak şekilde sürekli, belki daha yaygın, daha uzun dönemlerde kanama geçiren bir kadın, hangisi açık değil. Hazreti Ayşe diyor ki فَكَانَتْ تَرَ الْحُمْرَةَ وَالصُّفْرَةَ, kırmızıyı da görürdü, sarıyı da görürdü. Yani onun durumu farklı. Resulullah'a benzer durumdaki bir kadın durumunu sorduğunda Allah'ın Resulü mutat olan sürenin dışında namazlarını, ibadetlerini normal sürdüreceksin diyor. Çünkü artık o seninki hayız değil diyor. اِنَّمَا ذَٰلِكَ عِرْقُونَ, o bir kanamadır diyor yani. Hastalık, başka bir şey. Benzer durumda olan ve hadisteki ifadeye göre kadınlarından birisi, belki bir dönem buna kapıldı, her zaman da olmayabilir. Hazreti Ayşe diyor ki, o da itikaf etti Resulullah'la birlikte. Mescide kapandı yani. فَكَانَتْ تَرَ الْحُمْرَةَ وَالصُّفْرَةَ, kırmızıyı da sarıyı da görürdü. E şimdi kadın çıkmıyor da demek ki içeriden. فَرُبَّمَا وَضَعْنَا الطَّسْتَ تَحْتَهَا وَهِيَ تُصَلِّي, herhalde mübalağa olsa gerek bu. Bazen olurdu ki namaz kılarken altına tas koyardık diyor. Yani olabilir mi böyle bir şey? Evet. Yani bir de burası yaz memleketi, üzerlerinde öyle bizim buralar gibi dünya kadar kıyafet yok ki düşünesiniz ki ya hele bir dur, daha önce kıyafet ıslanacaktı yani, nereden damlıyor falan. Yaz memleketi yani, sıcak, üzerlerinde çok fazla kıyafet yok. Onları setretti mi? Tamam. Dolayısıyla da mescitte böyle bir durumda demek ki damlama ihtimali olabiliyordu. Bazen diyor altına tas koyardık diyor annemiz Aişe radıyallahu anha. Ve bu halde itikafta bulunuyor. Demek ki demin o hibe olaylarına Resulullah'ın itirazı oldu. Ama çadırsız itikafa, yani demek ki o bölümünde mescitte bulunmasına bir itirazı yok. Ama çadır kapatılıp özel bölme çekilmesinden huylanmış, hoşlanmamış veya. 1932 nolu hadisi okuduk. Sıradaki bab başlığımız, bir mülahaza yok ise, Bâbu ziyaratil mer'ati zavcaha fi'tikâfihi, kadının kocasını itikafında ziyaret etmesi. İtikaf deyince de hep benim aklıma rahmetli dedem geliyor. O itikaf ederdi. Ben de onun iftarını götürüyordum. Tam böyle iftara yarım saat kala benim o vazifem böyle. Hemen sefer tasları falan götürüyordum, ona veriyordum. O da onları yiyordu falan. Bayrama kadar kaldı. Bayramda geldi. Bayram sabahı falan. Dolayısıyla demek ki büyük babalar, babalar bunu yapınca bunlar yani farkında olmadan bir eğitimin aracı haline geliyor. Küçükler bu durumu öğreniyor.
Siz burada yazılarda, satırlarda öğrendiğiniz itikafla gözünüzle gördüğünüz, yaşadığınız bir parçası olduğunuz, yemek taşıdığınız itikaf bir olmuyor. Orada onun ne olduğunu daha bir görüyorsunuz. Hatta ben mesela hatırlıyorum babaanneme sorduğumu. İşte dedem hiç çıkmıyor mu? Çıkmıyor dedi. Peki babaanne yani tuvalete gelince ne yapıyor falan. O arada o da işte tuvalete çıkıyordur herhalde falan. Çıkıyor. İlla ki çıkıyordur yani. Bunların hepsini o arada öğreniyorsunuz yani. Sonra ben gözümle kolladım baktım. Hemen caminin dibindeki tuvalete dedim çıkıyor giriyor oradan bir daha camiye dönüyor. Ha demek ki o şeyini bozmuyor falan. Bunların hepsini gözlem içerisinde hayatın içerisinde gözlemle hayatın içerisinde görüyorsunuz. Evet, dolayısıyla biz de bir şekilde yaşayıp örnekleyip hayatın içerisine taşımamız lazım. Madem ki Resulullah'ın hayatının içerisinde var, madem ki Rabbimiz ta Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a beytin imarında itikaf edenlerden bahsediyor. Madem ki Allah Azze ve Celle mescitlerde itikaf edenler diyor. وَلَاَكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ O zaman bu da bizim hayatımızda yeri olmalı ki biz de o müminlerden kendimizi tanım içerisinde görelim. Evet, şimdi Diyanet ona uygun politikasını değiştirdi. Tabii ki ona imkan sağlıyor. İnşallah. İtikaf için evet, itikaf için ayarlanan camiler. Böyle bir imkan sunuluyor ve arttıkça da sanıyorum daha fazla cami imkanı yani, olanak. Ne oluyor hocam? Dışarıdan çok da ziyafet getiriyorlar itikafta olanlara. Sayıları az ama gelen çok. Bakın itikafta olanlara dışarıdan yemek de getiriyorlarmış. Hani adam ben itikafa giremiyor mu? Bari girmiş birine yemek götüreyim. Bana oradan sevap gelir diye. Ama bak başka bir abi de diyor ki çok güvenmeyin. Yemeğinizi önceden hazırlayın. Gelmezse bir de itikaftasınız. Öyle ezanın dibinde aç kalırsınız. Müezzin orada ezanı okurken aşağıda daha bir şey olur herhalde. Okuyoruz. Haddesena Said ibn Ufeyr, bize Said bin Ufeyr anlattı. Kale dedi ki haddeseni Leysu, bana el-Leys anlattı. Kale dedi ki haddeseni Abdurrahman ibn Khalid, bana Abdurrahman bin Khalid anlattı. An ibn Şihab, o da ibn Şihab'tan. An Ali ibn el-Hüseyin radıyallahu anhuma, o da Ali ibn el-Hüseyin'den. Allah o ikisinden razı olsun. Deminki hadis yine Ali ibn Hüseyin üzerinden geldi. İbn Şihab da Zühri'nin adı. Zühri de İbn Şihab da aynı. Enne Safiyye'te, Safiyye dedi ki peki İbn Şihab'dan önceki kim? Yani Zühri'den önceki. Önceki hadiste. Ben şöyle hemen gideyim. 30 mu? 30. hadiste. Ali bin Hüseyin'den Zühri'den önceki Şuayb burada değişiyor. Burada kim? Orada Şuayb. Burada Abdurrahman bin Halid. Evet. Dolayısıyla aşağılardan bir yerden değiştiği için çok fazla değişiklik beklemiyoruz. Çünkü oralar yazı dönemi. Yukarılardan değişiklik, yukarılardan bir yerden olursa bu sefer kalıp değişiyor. Mesela demin bir tane kısa örneği vardı. O orada nereden değişmişti hadis? Mesela ben geleyim şimdi hemen. 1929 nolu hadis. Sahabiden değişiyor. Hazreti Ayşe anlatıyor bu kez. Deminki de Hazreti Ayşe anlatıyor. Oğlum, ha bu kez Amr'ı anlatıyor Hazreti Ayşe'den. Dolayısıyla hemen ikinci ravimiz değiştiği için aradaki fark oldukça fazla. Tema olarak aynı. Aynı şeyler ihtiva ediyor. Fakat ayrıntılarda epeyce farklı. 1933'teyiz değil mi? Enne Safiyyete Safiyye Zevcen Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı, annemiz yani. Ehberethu, ona haber vermiş. Dedi ve şimdi tahvil yapıyor İmam Buhari. Bir senet daha verecek. Demek hadis o kadar benziyor ki ikisini bir şeyde toplamış. وَحَدَّثَنَا عَبْدُ اللّٰهِ بْنُ مُحَمَّدٍ, bize Abdullah bin Muhammed de anlattı diyor İmam Buhari. حَدَّثَنَا هِشَامُ بْنُ يُونُسُ يُوسُفَ,
Bize Hişam bin Yusuf anlattı. Ekberena Ma'marun, bize Ma'mer anlattı. Aniz Zuhri'yi, birleşti Zuhri'de. An Ali ibn Hüseyin'i, o da Ali ibn Hüseyin'den. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fil mescidi, mescitteydi. Ve indehu ezvacuhu, yanında eşleri vardı. Feruhne, onlar gittiler. Fekale li Safiyyete, o da Safiye'ye dedi ki, binti Huyeyyin, Huyeyyin kızı Safiye'ye dedi ki, la te'aceli, acele etme. Hatta ensarife ma'ki, ben seninle çıkacağım demiş. Yani onu bir bakıma alıkoymuş gibi. Şimdi mesele değişti biraz. Tek ziyaretçi gibiydi Hazreti Safiye deminki rivayetlerimizde. Burada diğer annelerimiz de varmış. Onlar kalkarken Hazreti Peygamber Safiye'yi biraz bekletmiş. وَكَانَ بَيْتُهَا ف۪ي دَارِ اُسَامَةَ. Onun evi, yani Safiye'nin evi Üsame yurdundaydı diyor. Mescide yakın değil, bitişik değil. Uzakça bir yerde nispeten. فَخَرَجَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ مَعَهَا. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onunla birlikte çıktı. Bakınız burada mescitten çıktı gibidir Resulullah. Yani bir bakıma onu evine götürecek, Üsame yurduna. فَلَقِيَهُ رَجُلَانِ. İki adamla karşılaştılar. مِنَ الْاَنْصَارِ ensardan. فَنَظَرَا اِلَى النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme şöyle bir bakış attılar. ثُمَّ اَجَازَا. Sonra kayboldular. Yani yollarını değiştirdiler. وَقَالَ لَهُمَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve selleme. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem o ikisine dedi ki, تَعَالَيَا. Gelin siz ikiniz buraya. İnneha Safiyyetu bintu Huyeyyin. Bu Huyeyyin kızı Safiyye'dir. Kale, o ikisi dediler ki, Subhanallah ya Resulallah. Subhanallah ey Allah'ın Resulü. Yani şaşkınlık ifadesi bu. Kale, o da dedi ki, İnne şeytane yecri minel insani. Şeytan insanda koşuşturur. Mecradde mi? Kanın koşuştuğu her yerde. Ve inni haşitu, ben de çekindim ki, en yulqiya fi enfusikuma şeyen, içinize bir şey bırakır diye endişe ettim. Bu hadiste Hafsa Safiye annemizin Üsame yurdunda, hanesinin Üsame yurdunda olduğu, daha uzakta olduğu, Resulullah'ın diğer annelerimizi göndermişken onu alıkoyup onunla birlikte çıktığı ve dolayısıyla evine götürdüğü, yolda iki ensardan kişiyle karşılaştığı. Bana bu rivayet deminki rivayetten daha şeyine uygun, ortamına uygun geliyor. Çünkü hani mescitte iki kişiyle karşılaşıp mescitte iki kişinin çekilip gitmesi, kaybolması, onların çağrılması falan, o mescitte yaşanır bir hadise gibi gelmiyor bana. Ancak demin İmam Buhari deminki hadise binaen kapıya kadar çıkabilir gibi bir ifade kullandı. Yani itikafı. Burada ise, yani durum değiştiğinde, burada ise annemizi evine kadar, yani Üsame yurdundaki yerine kadar götürmüş bulunuyor Resulullah. Dolayısıyla itikaf açısından bakarsanız daha bir dışarı çıkabilir durum gözüktü burada. Artık Allah en doğrusunu bilir, fakat şeyler karşılaştırırsa daha, yani ne kadar fazla isnat böylesini doğruluyor, ne kadar fazla isnat öylesini doğruluyor, bu da olasılık olarak bir tarafı ağır basmasına imkan verebilir. Zaten bu hadisin girişinde İmam Buhari iki ayrı tarik ile bu hadisin kendisine ulaştığını baştan haber vermiş. Hocam, bir de siz sözünüzü unutmayın hocam, hadis, benzer bir hadiste o hadisenin gece gerçekleştiği bilgisi de var. Yani annelerimiz gece gelip ziyaretlerini yapmışlar. Dolayısıyla da Resulullah burada Üsame yurduna Safiye annemizi gece vakti geri döndürüyor. O sebeple de yani biraz gece olunca ortam biraz daha gizemli. Yani kim olduğu da anlaşılmaz hanımefendinin. Dolayısıyla o iki kişiyi Resulullah özellikle çağırıp, yani gece gece Resulullah
yanında hanım falan hem itikaftaydı, kapıya çıkmış. Şeytan akıllarına bir şey bırakmasın diye getirip onlara onun safiye olduğunu gösteriyor. Hatta başka bir rivayette bizzati yani yüzünü göstererek bakın bu safiyedir diye onların rahatlamasını. Diğer türlü zaten anlamı olmazdı yani yanında kapalı bir kadına bu safiye demek yani. Peki de evinin uzak olduğu da dönüyse bak safiye götürüyorum uzak. Evet ya yani o kısım da bu hadisin kendi içerisindeki tutarlarının bir parçası. Yani Üsame yurdunda olması. Hocam şimdi buyurun. Peygamberimizin evrenin bir kısmında dışarıda yani mescitten uzak yerlerde olduğunu öğrenmiş. Sorunuzda Resulullah'ın bir kısım hanesinin de illa mescide bitişik değil de bir kısmının uzak olabileceğini ifade ediyorsunuz. Evet o da anlaşılıyor. Hatta hatırlarsanız Mukavkıs'ın gönderdiği Rum ve Mısır kırması köle Maria annemiz. Onunla mesela Resulullah daha Medine'nin dışında bir yerde mesken tuttu ve onunla konakladı. Medine'nin çadır açtı değil mi? Yok normal hani ev yani çadır açtı değil. Normal Medine'nin üst noktalarında yüksekçe bir yerinde biraz daha Medine dışında yani. Dolayısıyla illa Resulullah'ın hanesi bitişik olur gibi bir nizami anlayış yok. Ama pek çoğu orada mescide bitişik olduğu da bir gerçek. Peki akulu kavli hâzâ ve estağfirullâhel azîme lî ve lekum ve lisâiril müminîn. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ve akhtâna. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته